vakabula ena bogi ni siga daidai. Veikidavaki saka tiko ena bogi nikua vei ira na gone turaga na iliuliu ni nodatou yavusa, ni bula vinaka. Na sa vakalevu na nomuni vakaio mo ni tiko rawa ena yakavi ni siga daidai. Veikidavaki saka tale tiko ga vei kemudou na yavusa Naisaraviti. Vinaka vakalevu na nomuni tiko ena bogi daidai. Veikidavaki tiko vei kemuni na veitiki ni yago i Karisito, na noda tiko na noda loma ni koro ena bogi nikua. Na bogi au tiko sara mai Saivou, mai Ra, dua na colo kei Ra. Dua na ka na levu ni waluvu. Keitou takosova tiko e vica na uciwai. Me yacova na gauna keitou sa yaco rawa kina na koro ya i Balabala. Au vakaitavi tiko mai kina na bogi, au qai cici tiko mai na mataka nikua. Me rawa ni mai vakaitavi ke. Au vakavinavinakataka tiko na Kalou ni da rawa ni mai sota ena yakavi ni siga daidai, me da rogoca na vosa ni Kalou. Vica na ka e, rua na ka e sega ni dau yaco ena nona loma ni bai ni Kalou. Nona loma ni bai na Kalou e sega kina na vakacalaka. Na vakacalaka e yaco tiko ga ena nona yasana na tevoro. Kena ibalebale na nomu tiko ena bogi nikua e sega ni dua na bogi vakacalaka. Kena ikarua, na loma ni bai ni Kalou e sega kina na vakatovotovo. Na vuravura ga e cakava tiko na vakatovotovo baleta ni vaqara na iwali ni leqa. Ena loma ni bai ni Kalou sa sega kina na vakatovotovo, baleta sa tiko kina na iwali ni leqa. Na vuravura ni vakatovotovo eda tiko kina, sa lai yaco na gauna me lai rerevaka tale na tamata na ka e vakabulia ena loma ni bai ni nona vakatovotovo. Ia na loma ni bai ni Kalou e sega na vakatovotovo, baleta na gauna ga e bulia kina na Kalou e dua na ka, sa ka dina, ka tudei sara ga, ka iwali ni leqa. Oya e tiko kece vua na Kalou na veika vivinaka me baleti keda. Na cava ga eda vaqara e tiko vua na Kalou. Na noda tiko ena bogi daidai sega ni baleta ni rogoca na rorogo ni vakatagi. Sega ni baleta ni o ra tabacakacaka mai Vunau, se dua e sureti iko mai. Sega, e dua e vakayarayarataki iko mai ena bogi nikua. Sega ni vakayarayarataki iko mai vei au, vei koya, baleta e kila o koya na cava o lako curuma tiko. Ya na ka e vakayarayarataki iko mai kina na Kalou. Sa kidavaki kemuni saka tale ga na vakarorogo tiko mai na veiyasai Viti, veiyasai vuravura, dou na vakarorogo tiko mai Europe, kemuni na tiko sara mai na Golan Heights, mai Sinai, vakarorogo tiko mai Iraki, ni bula vinaka. Bula vinaka luvequ talega se Tukai, Tukai Seru mai Point Reyes, kei Desiga, drau bula vinaka, kemudou kece sara na lewe ni lotu mai Point Reyes. Bula vinaka Radini talatala qase mai Amerika, Melia, Tui Nabewa, drau vakarorogo tiko qori mai Santa Rosa, drau bula vinaka, kei na matavuvale. Kei kemuni kece sara na luve i Roko Takala. Ni vakarorogo tiko mai na veiyasai Viti, veiyasai vuravura, ni sema tiko mai ena bogi edaidai. Kemuni na vakarorogo mai Niusiladi, Australia, mai Europe taucoko, se ni vakarorogo tiko beka mai na ceva ni Pasifika oqo, Cook Islands, Vanuatu, Papua New Guinea, Toga, Samoa, Niue, Tokelau, Tuvalu, ni bula vinaka. Keimami vakabula tiko yani oqo na loma ni koro e Naloto, ena loma ni vale ni soqo oqo, keimami sokalou tiko kina na ika26 ni siga ni vula o Janueri 2024. Sa voleka tale tiko ni cavuka na vula oqo, oti ga vei keda e lima na siga me sa cava kina na Janueri, da sa baci vavaca yani na February, ka vaka tiko ga ya me da sa yaco yani ki na December. E vuqa na ra tekivu vata kei keda ena loma ni yabaki oqo, ia ra sa mai sega ni yacova na siga edaidai, baleta ni sa yaco ga vei ira na kaci ni Kalou. Oya eda kalougata ni da bula tiko ena dua na vuravura e vakatau tiko vua na Kalou na veika kece me baleti keda. Au raica tiko na nodra meke tiko na cauravou, na goneyalewa. Vei kemuni na itubutubu, sa sega tale ni dua na vanua vinaka me ra maroroi kina na luvemuni. Na loma ni bai ga ni Kalou. Na bolebole sa bolea tu na noda bula nikua, kei na ka me baleta na veitemaki vei ira na luveda, Sa sega tale ni dua na vanua mo ni na kauti ira kina, ni kauti ira ga vei Jisu. Se matalotu cava me ra lako kina, ni kua ni tarovi ira. Baleta era na vinaka kina. Na gauna qoka na maruana sa tiko ena loma ni primary school vei ira na kalasi vitu. Sa kune na nodra bag na gone yalewa kalasi vitu na maruana. Ia sa via tukuna tiko vei keda ni sa sega ni dua na vanua tale era na maroroi kina vakavinaka. Ni kauti ira vei Jisu. Matalotu cava ga me ra gole kina. Mataveitokani, era tiko i kea, se na youth, na CF, veisoqosoqo lotu, ni kua ni tarovi ira. Era na maroroi kina vakavinaka na luvemuni, baleta ya ga na vanua e dodonu me ra maroroi kina. Sega tale ni dua na vanua vinaka me vakataka ga na loma ni bai ni Kalou. Via tukuna tiko na iotioti ni bogi edaidai. Dua na ka na levu ni kavoro ni matavuvale. Na kavoro ni matavuvale sa lako tu qoka sa sega ni vakaibalebale. Ia na iwali ni leqa se tiko ga na Kalou. Na gauna mada ga ni pandemic ya, na rua na yabaki, na matavuvale koya e qiritaki mai vei au meu masulaka ni sa kavoro, e 40 vakacaca na udolu. Na veisiga ke lailai, 10 na matavuvale e qiritaki mai ni sa kavoro. Baleta na ka sa cakava tiko o vuravura nikua, me vakalolomataka ga na matavuvale. Baleta na matavuvale ga koya e tiko kina na savasava e rawa ni vakayaco ka kina na Kalou. Ni tovolea na veimatavuvale ni vakarorogo tiko edaidai, ni lako vua na Kalou, ni na vinaka kina. Dua na ka na levu ni kavoro ni matavuvale sa lako tu na gauna qo. Na gauna qo sa sega ni digitaka tale na tevoro na matavuvale sega ni lotu. Sa digitaka sara ga o koya na matavuvale lotu. Na matavuvale lotu ia sega ni tiko ena loma ni bai ni Kalou. Na italanoa au dau talanoataka tiko vei ira na lewe ni lotu, na italanoa baleta na gone cidroi. So era vunautaka na vakaloloma ni gone cidroi. Sega, e sega ni vakaloloma o koya baleta ni lai dara tale na isulu, na mama, na ivava. Na vakaloloma e yaco vua na tuakana. Tukuni vaqo na iVola Tabu ni a rogoca tiko ga o koya na rorogo ni meke. Qai taroga o koya na cava sa yaco tiko. Na meke, era tukuna vua na tamata cakacaka. Na meke ni cava? Na tacimu koya yali, koya sa lesu tale mai. Kila na robe vinaka, koya da dau diva tu me noda, sa dara o koya. Na mama rairai totoka, koya da dau lai vakairova tu ena loma ni kena kato iloilo, sa nona. Na ivava totoka ya, sa dara o koya. Na bulumakau ura duadua, ko tiko ena loma ni bai qo, sa moku me kena. Tukuni ni qai lako yani na tama ni gone qo me lai vosa vei tuakana. Qai va mai qo na nona vosa na tuakana. Na balavu ni gauna daru dau tu vata tu kina, sega mada ga ni bau mokuta vei au e dua na me. Ia na luvemu dau vakasabusabu, vakayagataka kece na iyau. Nona lesu mai qo e mokuta vua na bulumakau uro. Qai vaqo na tama ni gone, luvequ, o iko sega ni kila na ka kece tu qo e nomu? Sega dina tiko ni kila o koya na ka e nona. Baleta e volai vaqo na iVola Tabu vavalagi, his older son was in the field, not in the house. You can be in the church, not in the presence of God. Ena vanua ya, o sega ni o tovolea tiko kina na ka e dodonu me nomu. Kalou e vakarautaka tu na veika vei na, God always give the best. Na gauna e yalayala kina na cauravou ya, qai vaqo na iVola Tabu vavalagi, hurry, bring the best robe and put it on him. Na gauna o lako kina vua na Kalou, ko na solia vei iko na ka vinaka duadua. Au draiva tiko mai nikua, vata ratou na noqu timi ni media qo, so ratou vodo vata tiko mai kei au. Au raica ni bini tu na ibinibini ka ni basa. Au kaya tiko vei iratou, ya na noqu bula ena vitu na yabaki. Na gauna au sa biu vuli mai kina. Na ka ni basa, vodo na keria, lai moce tu na makete, qai da diva tu me rawa ni donumaka na isau ko da sa da sa biuta toka yani me rawa ni rau qai sota. Baleta me mai sotava na dredre tu i vale. E so ni sa lai sega ni sota, a lai sota tu na ka ni masa. A lutu sobu ga na kena isau, so na gauna sa lai soli wale sara. Ia au vakavinavinaka ni dua qai kauti au tani rawa mai kea. Na gauna ga au vakaio kina vei Jisu. Ka bibi na vakatulewa. Ena sega tale ni dua na loma ni bai vinaka duadua me vaka na loma ni bai ni Kalou. Nikua au na via vunau tiko e dua na tiki ni Vola Tabu rogo levu. Na imatai ni nona cakacaka mana o Jisu Karisito. Vata oqo na italanoa ka tiko na Joni wase 2, na tikina ga e 9 ki na 11. Vaqo na kena rogo. A sa kaya vei ira ko koya, dou qai takiva ka kauta vua sa lewa na magiti. A ra sa kauta. Ia ni sa tovolea na wai, sa vuki me waini ko koya sa lewa na magiti. A sa sega ni kila se sa mai vei. Ia, ko ira na tamata era takiva na wai, era sa kila. Ko koya sa lewa na magiti sa kaciva na watini yalewa, ka kaya vua, a tamata yadua sa dau tauca e liu na waini vinaka, ia ni sa ra gunuva vakalevu na tamata sa qai muri mai na waini vinaka vakalailai ga. Ia ko iko ko sa maninitaka na waini vinaka, ka yacova na tiki ni siga oqo. A ivakatekivu oqo ni cakacaka mana sa cakava ko Jisu mai Kena e Kalili, me vakaraitaka kina na nona iukuuku, a sa vakabauti ko koya ira kece ga na tamata. Na yakavi edaidai au via wilika na kena iVola Tabu vavalagi, vata qoka na kena rorogo. And when the head waiter tasted the water which had become wine, and he did not know where it comes from, but the servant who had drawn the water knew. And the head waiter called the bridegroom and said to him, "Every man serve the good wine first, and when the men have drunk freely, then with the poor wine. You have kept the good wine until now." Na iVola Tabu eda rogoca tiko ni a caka e dua na soqo. Na soqo oqo qai lai maca kina na waini. Vei ira na Isireli, na waini e tukuna tiko na tagane vakawati. Ni sot na waini e tukuna, o, dua na tagane vilecaki sara ga sa vakawatitaka tu qo na nodatou gone yalewa. Sa na sega ni macala na nona veimataka. Ia na tagane vakawati a vavarau vavinaka. Ia qai lai maca koso na waini. Qai maca tiko mai Kena e Kalili. O Kalili na, Kena e Kalili na colo kei Kalili. Ke dua na koro e voleka me veivuke na kena maca na waini o Nasereci. Ia via taura e rua se tolu se va na siga na lakovi ni waini i Nasereci me rawa ni qai mai vukea na maca koso ni waini se na kena sa sega tu ni taucoko na soqo. Nikua au via vunau tiko ena dua na ulutaga ena bogi ni siga daidai, na vanua sa dau cava kina na tamata. Ya na nona itekitekivu na Kalou. Nanuma tiko ni o tamata, se o vakoroi, se o qase levu, se o peresitedi, se o bilionea, ni o tamata, e tiko na vanua o na cava kina. Sega ni dua ena sega ni dau cava. Qo na vuravura ena dau kauta mai vei keda na dredre me rawa ni tukuna vei keda ni sa sega ni rawa ni wali na noda leqa. Dua na matavuvale qiri mai vei au na turaga ena vica na vula sa oti. Ni sa lako i valagi na gone marama na radini vale, ono na luvedrau. A sega tale ni qai via qiri mai, sa ratou veitaratara yani, sa tukuna o koya sa sega ni na qai vinaka tale na matavuvale. Sa lai digitaka tale o koya e dua na turaga me rau sa lai vakawati tu. A tukuna tiko mai na tama ni gone qo, isa, ono na luvei keirau. se ratou ka lalai. Au sa sega ni kila na cava meu cakava. Au kaya, iko mo na lako ga vua na Kalou. Keirau sa qai masulaka lolovaka na nodratou matavuvale. Au sa lako sara tiko ga mai qo, meu sa gole sobu ga mai na Ganilau Road. Sa taqiri noqu talevoni. Talatala. O yau na turaga kau a qiritaka tiko yani baleta na watiqu ni sa lai vakawati tale tu. A tukuna ni keirau sa na veibiu, ko e ono na luvequ. Sa vakacava? Qai mataka nikua keitou qai kurabui. Sa duri tu ena mata ni katuba ni neitou vale. Au kaya vei koya, se bera ni veisau na Kalou. Na vanua sa dau cava kina na tamata, na itekitekivu ni Kalou. Au kaya tiko vua dua na italatala nikua, dau totoka na dredre baleta e dau saravi kina na Kalou. Dau totoka ni da sa cava me rawa ni qai vakaraitaki kina na kaukauwa ni Kalou. Au via kauti keda vakamatailalai valalai ena wase ni Vola Tabu oqo. Tukuna tiko vaqo ka na wase 2, na tikina e 2, na wase ni Vola Tabu qoka, au sa wilika mada ga na kena iVola Tabu vavalagi. Vaqo na kena rogo. And Jesus also was invited. Na gauna e caka kina na soqo mai Kena i Kalili, dua na ka qai kalougata kina na maca ni waini ya, ni a sureti tiko o Jisu. He was invited. Na gauna e dau cava kina e dua na tamata e sureti Jisu tiko kina na nona bula, koya na vakila na totoka ni tiko o Jisu. Dua na siga sa basika tu na tamai Maciu noqu valenivolavola. Tavale, lai masulaki tamai Senibuli mada. Ko sa sega ni tu cake rawa tu. Au kaya vei koya, sega, au na lai masu na siga ni bula o tamai Senibuli. Lai masulaki koya ga o iko. Ha? Au lako tiko ga mai qo, mo lako iko mo lai masulaka me rawa ni bula. Au na masu na siga ni bula. Lai masu ga iko na bula. Kila vakacava? Na taura ga dua na tevoro, na vakabula tale dua na tevoro. E tiko na vanua eda na cava kina. E rua na turaga tera ya. Tamai Senibuli, tamai Maciu. E rau sasaga me rau masulaki ni rau sa cava. Sega ni dua ena sega ni cava rawa. Dua na qase mai na koro ko mai na Causamusamu. Koya na qase ya dau tukuni tiko ni o Stila. Mai na koro, koya e qase Stila dina, nona ivukivuki, nona lako taubale, na ka kece ga vakacakava. Sa lai davo toka o koya, dabe toka o koya ni sa vuce tu na ligana, sa tauna tu, vuce tu na yavana, sa qai vakaisaisa toka o koya. Isa, na maqo ni sa dreu, sa qai kamikamica. Ia na tamata sa qase, sa qai vakasisila. O na cava mai, o na cava, o na cava. Se mani o sitila, se o kopa, o na cava. Se o bilionea, se o tamata rogo duadua ena vuravura, dua na gauna o na cava. Io, via tukuna vei iko dua na good news. Na vanua sa cava tiko kina qori, qori na itekitekivu ni Kalou. Kalou via tekivu tiko kina na nomu bula. Kalou sega ni dau solia vakaveitalia na nona vosa. Au na bogi sa via qiri tiko mai vei talatala qase ni ko vunau na bogi, me sa mai vakacavara tale ga nikua. Baleta au mo sa vakacavara ga yani mai. Na gauna au sasaga kina meu via qiri mai, na yaloqu sa valu. Sa sega ni dua na vakacegu e tarai au. Niu sa vinakata tiko meu, baleta au sa kaya, o, na oca ni draiva mai, se baci oca tale ni draiva, au qai draiva cake tale mataka. Vinaka cake, sa sogota ga na talatala niu, au sa vunau ga i kena bogi nikua. Na gauna au vinakata meu tukuna kina na itukutuku ya, na yaloqu sa sega ni vakacegu, baleta na cava? O yau dodonu ga meu mai vunau na bogi nikua. Au kauta tiko mai qo vei iko e dua na message, baleta sara ga na ka o lako curuma tiko. So na vanua o sa cava tiko kina ena bogi ni siga nidai. Se o lotu vakavinaka, se o lotu vakaca, ni o tamata, e tiko na nomu icavacava. Dua na gauna o na cava. Na cava mai na veika eda taukena tu, kei na ka eda kaukauwa kina ena dela ni vuravura. Qai totoka na italanoa qoka, na uto ni tukutuku qo, ni a sureti o Jisu. Se bera sara tu ga ni kilai ni o koya e rawa ni cakava e dua na cakacaka mana. Se sega ni dua e kila. Qai sureti o koya. Na veigauna taucoko mo kakua ni guilecava, na Kalou na itakele ni nomu bula. Na Kalou na ivakanakana vinaka. He is the taste of your life. Sega ni dua na ikanakana vinaka e tu ena veika kece e tu ena vuravura qo. Ka kece eda taukena e ka vakaicavacava ga. Na keda irogorogo e ka vakaicavacava ga. Levu era sa dabe oti loma ni valesoqo qo, era sa yali. Era sa sega tale ni qai tiko. Baleta qo na vuravura ni lako. Life is a journey. Dua tu ga na ilakolako eda lako tu, dua ga na gauna sa na lai cava. Ia na vanua eda cava kina na tamata, na itekitekivu ni Kalou. Tukuni vaqo ka na tikina e rua, ni a sureti o Jisu. Au via tarogi iko ena bogi edaidai. Na cava mada e naba dua tiko ki na nomu bula? Ni o tuvalaka na nomu ituvatuva, e vei na vanua e ciqe tiko kina o Jisu? So vaka tu ga na Panadol o Jisu. A mosi ga na ulumu qai vaqara na Panadol. Ni sega ni mosi na ulumu, rawa ni o caqeta tu ga vakaveitalia na pakete ni Panadol. So e va tu ya. Gauna ni nona tu taucoko vakavinaka, sega ni kauwaitaki tu o Jisu. Au via kaya tiko vei iko na bogi edaidai, ni vanua e cava kina na tamata, na itekitekivu ni Kalou. Au sa masumasu tiko na noqu vola tiko na noqu ivunau nikua. Qai vaqo tiko vei au na Yalo Tabu ni Kalou. Udolu era na vakarorogo tiko nikua. Loma ni koro i Naloto, era vakarorogo mai na veiyasai Viti, veiyasai vuravura. Ra sa tiko dina ena dua na vanua era sa cava tiko kina. Rawa ni tauvi iko tiko e dua na mate, sa sega tiko ni rawa mai valenibula. Kidney failure, sa stage 4 tiko beka na cancer, se sa leqa tiko beka na qavokavoka, se leqa tiko beka na domomu, ivuce tiko, dua beka na leqa sa tara tiko na nomu yatevuso. Au masulaka dua na turaga ni sa sega ni tu cake rawa tu. Tiko mai Lautoka. Sa talatala, masulaki au. Sa masulaki koya. Au sa vakila ni Kalou sa vakabulai koya. Au qai tukuna vei koya. Oti ga na masu ya, tu cake. Tukuna o koya, e talatala, sega ni dua e tu qo ka me tauri au cake. Au tu taudua, ira kece toka i vale ra lai cakacaka. Sega, iko mo na tu cake. Sega, iko mo tu cake. Tukuna o koya, e talatala, e sega ni rawa sara ga niu tu cake. Au kaya vaqo vei koya, ke o sega ni o tu cake nikua, iko sa na lokiloki vakadua yacova na mate. Au qai rogo ni sa vaqo o koya, isa Jisu. Oti au qai vaqo vei koya, tu cake. Tukuna o koya, au sa tu cake tu. E taubale wavoki sara. Baleta nikua ga e dodonu mo tu cake. Kalou sa kila tiko na vanua o sa cava tiko kina. Rogoca, na tamata kece e lasu. Se vuniwai, se lawyer, se professor, se scientist, tamata kece e lasu. E dina duadua ga na Kalou. Na vanua sa dau cava kina na tamata, na itekitekivu ni Kalou. Totoka ya. Ni a sureti o Jisu. Dua na ka kamikamica, kua ni guilecava. Iko mo na sureti Jisu. Baleta na cakacaka vakatinikarua, e sega tale ni dua na yaca e soli mai lomalagi se na ruku i lomalagi me rawata kina na tamata na bula. Joni 14:6, kaya o Jisu, o yau ga na sala, dina kei na bula. Sega ni dua na torovi Tamaqu ena vukuqu duadua ga. Iko na veigauna mo vakila ni tiko o Jisu. Mo na sureti koya tiko. Sureti koya tiko ki na nomu bula. Ena vakalougatataki kina na nomu veimataka. Kena ikarua, qai tukuni vaqo ka ni iVola Tabu, ni da raica tiko na wase ni iVola Tabu qoka, ni na gauna sa sureti kina na Turaga qoka o Jisu Karisito. Tukuni vaqo, Jesus also was invited. Ni da vakawilika vakatitobu na tiki ni Vola Tabu ya, he was the guest. Dina beka ni levu na guest ena siga oya, he was a special guest. Baleta na cava? Sa kauta tiko yani o koya na iwali ni leqa. Koya sa kauta tiko yani na ka me tarova na madua ni cauravou. Au sa kaya tiko, na waini e tukuna tiko na nona bula na tagane vakawati. Kevaka e lako tu na waini, yali yacova ni oti kece na soqo, se vo ga na waini, Ia e dua na tagane kaukauwa. Ra na kila na weka i yalewa, o sa vakawati donu na nodatou gone yalewa. Ia ni maca koso na waini, sa ra kila, dua na tamata vilia cake sa vakawatitaka na nodatou gone yalewa oqo. Ia na turaga oqo ka vakavakarau vakavinaka me vakaraitaka vei ira na weka i yalewa ni turaga rawa ni maroroya na watina. Qai sega ni kila ga o koya se cava e maca koso kina na waini. Da sega ni kila de so e kauta so na tavaya waini nodra vale. Sa tiko rawa na soqo. Vaka ga na veimataqali somate. E? Lako na tataqi, so tale ga sa kau kuro rawa i vale. Kila a rawa i kena ka ni vakakavi, ka ni Siga Tabu. Ia na vuravura ni vakavakarau. Au kila de rairai so beka e moce koso so na tavaya, ko lai cava koso kina na waini. Vaqo o Meri vei Jisu. Sa sega vei ira na waini. They are running out of wine. Sega ni kaya vaqo o koya, they are lack of wine. Se vo tiko vanilla. Running out of wine. Ia o Jisu sa tiko rawa i loma. Dua na ka totoka ni tiko o Jisu ina noda bula. Au a lako tiko meu lai i Bose, Lautoka, keirau lako tiko kei Radini. Talanoa qo dau talanoataka vakalevu. Keirau mani lai vakaicili tiko na Tanoa International qo na Tanoa Hotel ko tiko vaqo na yasana i Votua Levu. Au meu lai Bose, Lautoka na 6 na kaloko na yakavi. 5 na kaloko keitou dau masumasu vakamatavuvale. 5 na kaloko duri mai meu, keirau masumasu, raici Radini ni moce tu ga. Sa mani laiva tu ga me moce, sa mani masumasu duadua. Au lolo tiko na siga, au sa lako totolo vei McDonald's meu lai kana kina ni bera niu lai Bose. Au sa kana oti, au raica noqu kaloko sa vo e 15 na miniti me 6. 6 na kaloko na bose mai Lautoka. Au sa qai cakacakataka na noqu totolo ni draiva me rawa ni tiko mai Lautoka na vanua ni bose na 6 na kaloko. Au sa biuta na gaunisala, au sa lako loma ni gaunisala mai vei McDonald's mai Nadi. Au sa raica na gaunisala ni lala tu e dua na motoka lailai Toyota Corolla e liu tiko vei au. Au sa cakacakataka, au pasitaki ka ga qoka, na lala ni gaunisala qo sa na butuka kina na sipiti. Na gauna sara ga au sikinala kina meu sa pasitaka na motoka qo, sa vosa e loqu na Turaga vakamalua. Au sa butuka na bireki. Sega ni qai via kauwaitaka tale na bose. Au sa vakamalua ena daku ni motoka qo na Toyota Corolla. Na gauna sara ga au se qai vakamalua mai kina, sa ceba tu mai e dua na minibus mateni, qai naburaka na Toyota Corolla ya. Ratou mate kece vakadua. Na baba mada ga ni motoka ya e vuka tale mai qai voroka na iloilo ni motoka au draivataka tiko yani. Ratou mate kece vakadua. Na minibus ya a taketetaki au mai, qai fail ga ni a vodo tiko o Jisu. Ra qai dreta na yagona ni mate na minibus, na motoka. Au sa lave tu na ligaqu ena yasa ni footpath ya. Au sa vakavinavinaka vua na Kalou. Ke sega o kemuni, noqu ibulubulu sara ga sa kau tiko mai ya. Sureti o Jisu. Na vanua sa dau cava kina na tamata, ya na itekitekivu ni Kalou. Koya tiko na bogi edaidai e talai au tiko mai meu tukuna vei iko, na dredre o lako curuma tiko sa wali oti tu. Sa tu oti na kena iwali. Iko sureti Jisu ga. Tiko vua na ka kece e baleti iko. Vanua sa dau cava kina na tamata, na itekitekivu ni Kalou. Jesus was invited. Qai tukuna tiko vaqo ka na iVola Tabu na tikina e tolu. Na gauna sa maca kina na waini. Tukuna sara tiko ga na tikina e tolu, e vaka tu qoka na kena rorogo ni wase ni iVola Tabu qoka. Vaqoka, and when the wine gave out, running out. Na gauna sa maca kina. E vuki mai o Meri vei Jisu. Sa sega vei ira na waini, they are running out of wine. Qai kaya o Jisu, na cava vei iko vata kei au? Se bera ni yaco mai na noqu gauna. Rogoca, na itukutuku ya via tukuna o Jisu, na leqa qo sa kilai oti tu mai lomalagi. Sa kilai tiko ni na maca na waini qoka, sa lako tale tiko ga mai na waini vou, ia na yaco ga mai na kena gauna. Se bera yaco mai na noqu gauna. Koya bibi kina ni da dau sureti Jisu na vanua eda cava kina, koya sa kauta tiko mai na ka me baleti keda. Dau levu na gauna da dau via, vei dua na ka tu meda kua ni da lai lotu. Se meda sa tu ga vata kei keda. Sega, iko buli ga mai mo sema. Sega ni o buli mai mo mai ciri duadua tu. Iko mo na sema vua na Kalou. Kaya vaqo ko Meri, sa sega vei ira na waini. When the wine gave out. Tukuna o Jisu, se bera ni yaco mai na noqu gauna. E tiko na nona gauna na Kalou me sotavi iko kina. Koya na nona gauna me na sotavi iko kina. Dua na gauna au a tiko voli na keba, au se tiko na mataivalu. Ni sega soti ni sau vinaka na mataivalu. Au tiko bareki. A dau lai tu dua na qele ya, sa na vaqo i Kanigama, lai titavi oka tu kina na bele, na dalo me rawa ni vuke tu na isau. Dua na mataka lailai au sa tarogi Radini, vica na ilavo sa takoto sara qo, e 5 na dola. Au sa vakasamataka, o, lai cavu ga mai na tavioka, kau mai na rourou, na 5 na dola qori sa rawa ni voli ga kina dua na tinika, keitou kana rourou na Siga Tabu. Lai teitei toka na matailailai, se bera niu katalau. Rau sa ka lalai na luvequ tagane. Au qai teitei, rau sa kaci yani na gone. Ta! Au nanuma de rau sa kaya, mai katalau, sa kaya redi tu, kaya na sa vakarau na katalau. Qai rau kaya ni, na, e ta! O ira kece mai na koro ra sinai tu i vale. Ha? Gauna ya se dau lako tiko ga kina vakadua na basi. Au sa kila, o, na 5 na dola. Me ra qai sinai. Qai ra dau lako na koro na weekend. O ira na lako yani lai weekend. Ra sega ni via kila o ira na cava e tu vei keda, ira kila o ira Moniti. Me na qai soli tale na nodra ivodovodo ra qai lako mai na koro. Na au sa wawale tu, sa oca tu noqu tei tavioka, au sa waraka ga meu kaci meu katalau. Na gauna rau kaya kina, e sinai tu na vale mai vale. Au makutu tale vakasauri, rau bocaka tale na tei tavioka. Qo na tabana ni tei tavioka, lai yacova tale na yakavi, na 5 na kaloko, me keitou masumasu kina. A kaya mai o rau na gone, ta, tukuna na sa voleka na 5 na kaloko, au kaya vei rau, tukuna vei na, dou siro ga mai vei tavioka, tou mai masumasu iki. Au sa sega ni via basika tu i vale. Keitou sa masumasu toka. Sa qai yavalata na yaloqu na Turaga. Niu vakatara me ra lako mai o ira mai na koro. O yau sa vakarau tu meu na walia na leqa qori. Au sa tinia koso ga noqu masu. Au sa kaya vei iratou na vitina, dou liu yani i vale. Au sa siro sara ga mai dua na uciwai lailai toka i kea. Au siro mai kea qo, keu na lako na bareki vaqo i Kanigema. Au tiko i kea. Sega niu engineer, au lai tiko vata ga kei iratou na engineer. Tou koso tu ga mai kea, tou bale mai vei RB Patel. Sa dress sara ga dua na trolley vakaitamera. Vakavodoka mai na toa lelevu taucoko, na ka lelevu taucoko. Sinai na trolley qo ka sa vaqiqica yani vua na cashier. Sa tabataba tiko o koya, sa lai veimama, sa vakaraici au mai, raica ni dua na tamata sega ni vaivava, duka tu na isulu, sega ni vuci tu na taga me vaka na ni tiko kina dua na baosi. Sa vakaleqa tale o cashier. Tabataba o koya, lai yacova sara ga ni vaoti qo o koya. 240. Sa vaka ni qo ka e dua. Qo na kena isau. Tukuna o Jisu, se bera mai na noqu gauna. Na leqa kece o lako curuma, na Kalou sa lako, au vuli na koronivuli parofita, au vuli kina, au graduate mai kina. Au yabaki 4 i kea. Dau dua na vosa ra dau cavuta tiko na parofita, dau vaka tiko qoka. Sa qai yaco vei au na vosa i Jiova ka vaka. Kevaka e dua na ka e yaco mai, a biubiu mai na dua na gauna. Na gauna qai buli kina na vuravura, o iko kei na iwali ni nomu leqa, na nomu leqa taucoko, kei na iwali, ra sa biubiu tiko mai ena kena gauna. Ena vakatau me tiko i loma ya o Jisu. Baleta na leqa kece ya, attract-taki ira kece, koya tiko i loma ya, koya control-taka tiko na iwali ni leqa. Jisu ke sureti. Dua na ka, qai lako mai kei Kurabui Radini. Niu sa lako mai kele na taxi. Sa sauma mada na 240. Qai solia tale mai vei au 70 na dola me isau ni noqu taxi. Sa va, lako mai ra tu ira mai na koro. O, keu sa wawaraki iko tiko, tukuni o se teitei tu ga. Io, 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 sa qai waraka meu sara na teitei, ra sega ni kila, me a sega ni uqeti au na Kalou ya, na moce caka beka ga e vei tavioka. Dau veivakacicivi na leqa. Dau veivakataqayataki na leqa. Dau veivakamatei tale ga na leqa. Kila na mate qo na tubu ni dra, baleta ni sa sega ni wali na leqa. Sa tiko na loma ni bai nei tukaqu Iliasa. Kila tukaqu Iliasa mai na koro. Qo na qase tabutobu lotu. Qai qase dau teitei. Veigauna kece me dau Siga Tabu ratou lako bubu diva ni ratou lai lotu. Koya dau qai taubale tu na nona veitavioka, na nona veidalo. Me sarava tu na levu ni nona iteitei. Dua na siga ya ratou lai lotu bubu diva ni baci taubale tu o koya na nona veitavioka, na nona veidalo. A ra reli kea na bulumakau kece ni tukai Savaira mai na koro. Kila ni ra reli na bulumakau, e? Na taba ni tavioka kece na lewena i cake, na dra ni dalo kece ratou seba, sa ra butubutu kaya na bulumakau. Qai rai tu o makubuna ni sa totolo na taubale ni tuka qulesa. Lako cake na sobu. Aya tukaku sa vakacava? Tukuna o koya, noqu tu qo, lako cake noqu vakasama sobu, lako sobu noqu vakasama cake. Ko gona ya ko tubu tu kina na dra. Baleta na nomu leqa o nanuma ni nomu. Sega, iko sega ni nomu na ivalu, e nona na Kalou. Sega ni nomu na icolacola, e nona na Kalou. Na vanua sa dau cava kina na tamata, ya na itekitekivu ni Kalou. Koya na tekivu nomu bula. Iko sega ni lako mai nikua baleta mo mai rogo ivunau. Iko lako mai nikua mo mai harvestaka na iwali ni nomu leqa. Iko sega ni vakarorogo tiko mai vakaveitalia i valagi. You are going through battles of life. You are going through circumstances. You are going through any problems. No one can solve it. Kalou e tiko i kea me na walia na leqa qori. Koya e tiko na bogi edaidai. O, se bera ni veisau na Kalou qo. E se bera vakadua ni bau veisau. Kila ni dua na marama a qiri mai vei au na rua beka na macawa sa oti. Ni sa vo ga e 2 na pasede na nona kidney. Vo ga e 2 na pasede. Talatala, sa tukuna o vuniwai niu sa na mate. Au qai lai buluta e dua na cauravou na rua na macawa sa oti mai Lautoka. Oti sara ga na qele kei na qele. Au sa cauri mai na bulubulu ya mai oti Tavakubu. Sa lululu vei au e dua na marama sa hug-taki au sara ga. Talatala, o yau a qiri yani vei kemuni ko sa vo e 2 na pasede na noqu kidney. Qai cava? Au qai lai check-taki tale nikua, sa 100 tu na pasede. That's not miracle, that's signs and wonders. E dodonu me muri iko tiko. These signs shall follow them who believe. Ni o vakabauta na Kalou, na ka qo ena yaco tiko. E lasu na tevoro, e lasu na vuniwai, e lasu na tamata, e lasu na baqe, e dina tiko na Kalou. He is your provider. He can provide every good things. Koya ena sotavi iko. Ei, rogoca, iko raici au tiko mai nikua. Na Kalou ena sotavi iko. Talatala, noqu matavuvale sa kasere. O, qori qai saravi kina na Kalou. Tukuna tiko vaqo na iVola Tabu, nona sere na lewe i lomalagi, nona sucu o Jisu, sa nona na Kalou na vakarokoroko ena veiyasana e cake sara, veivinakati rawa vuravura. Se mani vakacava na kasere, koya e lako mai, ena kauta ga mai na veivinakati. Kemudrau drau na veilesuvi tale, ena vinaka na matavuvale. Kalou ena vakalougatataka nomudrau bula. Na ka mo drau cakava. Na sureti Jisu. Na vanua sa dau cava kina na tamata, ya na itekitekivu ni Kalou. Koya na tekivu na vanua cava kina. Dau totoka ni sa dau cava na tamata. Tukuni vaqo na iVola Tabu, kena imatai ni tukutuku e lauta na yaloqu, ni a sureti o Jisu. So sa sega sara ga ni sureti Jisu rawa na nona bula. Sa yadra ga mai lako. Dua na gauna au tuberi ira tiko na mataveitokani mai na keba. Sa tiko na keba. Qo toro tiko dua na lesoni. Me vakaibalebale na nomu gauna vata kei na Kalou. Ni o lolo, me vakaibalebale. Ni o masu, me vakaibalebale. Ni o wili Vola Tabu, me vakaibalebale. Tukuna, raica ni sa dau lako tu na bogi. Ni nanuma tiko, mo na mai masu vakavinaka ni bera ni o moce. Dua na gone ya tamata dau kana yaqona vakalailai. Se mataveitokani tiko. Na yacana qo ko Bill. Koya ni sa dau lai gunu yaqona, vakarau lai gunu yaqona, sa vola rawa toka ga na nona masu. Biuta toka e ruku ni nona idavodavo, nona lokoloko. Sa maka sautu mai o koya na yaqona, lako ga mai yadre o koya na tiki ni veva ya. Turaga, ni qai wilika noqu masu. Lasa, e? Dua na gauna koya qai lai draiva ni taxi. Rau qai veiba kei na dua na kai Idia draiva ni taxi na ikatolu. E dre mai dua na isele. Na draiva ni taxi ya qai namu rawa. Mate sara ga on the spot. Baleta na cava? Vakawaletaka o koya na nona dau sureti Jisu. Tukuna vaqo na iVola Tabu. Ni o tukuna na Kalou vei Ilai, Au na vakarokorokotaki ira na tamata era sa vakarokorokotaki au. Tukuna o koya vei Saula, nomu sa beci au, au na beci iko mo kakua ni o tui tiko. Koya sa rui bibi. Qo sega ni lakolako ni caka ga me rawa. E? Qo na ilakolako me na sureti tiko o Jisu. Baleta na vanua o cava kina, me na tekivu kina na Kalou. Dua na ka itukutuku dina au via tukuna vei keda na veimatalotu kece vaKarisito. Nikua, dua na iwase levu ni tamata lotu nikua, sa ra cakava tu ga me rawa na nodra qaravi Kalou. Sa sega ni vakatau mai lomalagi, sa vakatau tu ga vei ira. Nikua mo sa na veisau, mo na kila ni tiko na vanua o na cava kina, ena gadrevi kina o Jisu. Tikina e tolu ya, when the wine ran out, or when they are running out of wine. A tu i kea o Jisu. Kaya o Meri, sa sega vei ira na, they are running out of wine. Qai kaya o Jisu, na cava vei iko vata kei au? Tukuna sara ga o koya na vosa vakaviti qo, yalewa. Vavalagi tale, woman. Yalewa, cava vei iko vata kei au? Na yalewa na isukusuku lotu. Na veidredre, sega ni nona, sega ni nona bisinisi ni sukusuku lotu. Na Kalou ga na ulu ni sukusuku lotu, koya e kila tiko o koya na cava me na cakava. Cava vei iko vata kei au, se bera ni yaco mai noqu. Au vakavinavinaka qai vuki o Meri vei ira kece na tiko i kea, qai kaya vaqo o koya e dua na vosa. Na ka kece ga e kaya, dou cakava. Whatever he says to you, do it. Na cava sara mada sa vosa tiko kina vei iko na Kalou? Sa cakava tiko se sega? Na cava sa kaya tiko na Kalou mo biuta, o se taura tiko ga? Na cava e kaya na Kalou vei iko me caka, se sega tiko ga ni caka? E kaya vei edaidai na Kalou, au dau tekivu o koya na vanua sa cava kina na tamata. Qai ratou lewe vica ratou qai vakaio me ratou rogoca na ka e kaya o Jisu. Dou lai takiva mai na wai, mai na tobu, dou levia na saqa. Mai na saqa ki na bilo. Tukuni vaqo ka ni Vola Tabu, na gauna ratou sa lai takiva mai kina na wai, na vica na turaga, sega ni volai na kedratou iwiliwili. Tikina e 7, and Jesus said to them, "Fill the water pot with water." Qai tukuna vaqo ka na tikina e 7 vata ga, and they filled them up to the brim. Ratou qai vakasinaita me vuabale. Qai tukuna o koya, dou lai takiva mai na bilo, dou solia vua na chief waiter. Mai na tobu ki na saqa, se wai tiko ga. Mai na saqa ki na bilo, se wai tiko ga. Mai na bilo ki na gusuna na chief waiter, se wai tiko ga. Na gauna sa tosova kina i lomana, sa qai vuki na wai me waini. Baleta na vanua ga e gadrevi kina na waini. Qai tukuna o koya, e vakadua, au dau cakava na soqo i Jutia. Jutia dau liu mai na waini vinaka, the good wine. Gauna ra sa kasau sivia kina, qai muri mai the cheaper wine, or the poor wine. Vola Tabu Viti qai liu mai na waini vinaka, qai muri mai koya vinaka vakalailai ga. Vavalagi ra wasea vakavinaka. Liu mai the good wine, or the best, the good wine. Muri mai the cheaper wine. Ya ga nodra sa kasau kina vakalialia. Qai lako yani ko ka vakaveitalia. O vuravura sa bau vakalolomataki keda e dina sara ga, e? Qai tukuna vaqo ko koya liutaka na soqo. Ia oqo, sa oti the good and the cheaper. Qai muri mai the best. Vuravura oqo solia ga vei iko the good and the cheaper. The best, tiko ga vua na Kalou. He is the God of the best. Vinakata the best family, sureti Jisu. Vinakata the best heart or the best kidney, sureti Jisu. The best life, sureti Jisu. Koya e tiko vua the best. Ka vinaka taucoko. Tiko vua na Kalou. Vanua sa dau cava kina na tamata. Totoka na tikina ni Vola Tabu, tikina e 9. Qai taroga o koya, koya nona na soqo. E kau mai vei na waini? Koya mada ga nona na soqo, kila o koya ni sa oti. Au sega ni kila. Totoka qai vaqo na iVola Tabu. O ira ga era taki. O ira ga qo era kila. Na iVola Tabu qo e sega ni nodra iVola Tabu vinaka na qase levu, talatala qase, se tamata lotu balavu, se matalotu cava ga o lewena. Qo na nodra ivola vinaka na tamata era vakaio me ra taki. Dredre sa lako tu na vuravura na gauna oqo, sa qai toso cake tu ga. Macawa sa oti au sa taura vei ira na Soqosoqo ni marama, na turaga. Au kila dratou sega ni lako dratou i na lotu. Na mera wilika na gauna. Baleta na gauna sa lako toka, toro mai kina na naba 24 kei na naba 4. Au sa tukuna vei ira, au sa na tekivu tauri kemuni ena kena wiliki na gauna, to study the time. O rawa ni o kila na nona toso tiko na Kalou mai lomalagi. Na vuravura na gauna oqo ka, ko sa vatovotovo, sa pasitaka na vatovotovo, sa lai vakatatalo. Yaco tiko na vuravura na gauna oqo. Ia vei ira kece era kila tiko na gauna ni Kalou, ira oqo era na kila na cava e cakava tiko na Kalou. O Isireli na kaloko kei vuravura. Na gauna oqo na ivalu mai Isireli sa lako tiko ga, sa sega ni qai cegu. Na iotioti ni valu ena vuravura, na ivalu mai Amaketoni. A ni na to kece o vuravura, to taudua o Isireli. Na ivalu lako tiko qo mai Isireli, vuravura kece era sa cati Isireli. Sa 12 ga na matanitu sa vakaio tiko me tokoni Isireli. Kena ibalebale, sa voleka na nona lesu mai na Luve ni Kalou. Ke se bera mada ga ni lesu mai, na cava mada o lako curuma tiko? Na nona voleka ni lesu mai o Jisu, na saini ya na ivalu, vakalevutaki ni valavala ca, taratara vale ni veimatanitu, keda i loma oqo, na batabata ni loloma. Gauna nomu masu sa sega. Gauna nomu wili Volatabu sa voraki. Gauna ni nomu lotu sa sega tu na vele i lotu. Sa levu tu na tamata lewelewa ira. Kaya tiko vua dua na italatala ena yakavi nikua, kila, nikua sa levu na tamata era lewelewa ira, ra sega ni via dau curuma na dredre. Na dredre na buli iko mo tamata kaukauwa ni qaravi Kalou. Ia so sa sega tu ni vinakata. Cakacaka e dua na ka i ke, lako i kea. Keitou lako i Sainai ena imatai ni lakolako, na 1982. Keitou yaco sara tu ga na gauna ni batabata, na sotia batabata se lutu na uca cevata mo na tereni na Tusiti kei na Lotulevu. Dua na mataka ni Tusiti, keimami sa lai tu e loma ni vanua ni vakarau lai tereni. A wili kece na sotia, a yali tiko e dua. Sa vaqo na neitou CSM. Dua e yali tiko. Qo e dua na gone Idia na yacana o Sarma. A yaco yani na ivola nei watina, lai sarava toka na ivola, ratou kedratou itaba. Tara kana dredre sa lako na CSM. Ei, Sarma, kila na dodonu meda sa tereni. Io sa, totolo, ra sa batabata tiko ira. Ra waraki iko tiko. Gauna sara ga luva cake kina na siqeleti o Sarma me veisautaka na nona sote. Qai tuvulaka dua na idumu i Serena o CSM. Vaqo o Sarma. A bese ami, bese ami. So ga na dredre lailai sa bese na lotu. Ia mo nanuma mo na vinaka kina. Sega ni na leqa na lotu, sega ni leqa na Kalou. Iko ga o na leqa. Sega ni na tauvimate o Jisu, iko ga na tauvimate. Sega ni na dravudravua o Jisu, iko ga na dravudravua. Sureti koya, baleta na vanua sa dau cava kina na tamata. Na itekitekivu ni Kalou. Dua na ka e biuta na yaloqu na Turaga na gauna oqo vei kemuni na vakarorogo tiko mai, keda na tiko qo. Lelevu ni sa tiko vakarorogo tiko na bogi nikua, ni sa yali tiko mai na imatai ni nomuni loloma vua na Kalou. Qo na nomu bogi mo cakacakataki iko kina. Iko tale ga o sa vakila tiko na cava o sa lako curuma tiko. Iko sa vakila. Au sega ni tukuna qo na matalotu cava o lewena, au via tukuna ga ni sa o yali tiko ena loma ni bai dodonu mo tiko kina. Matai ni taro mai lomalagi, vuravura, vua na Kalou dauveibuli, vua na matai ni tamata ka buli. Matai ga ni taro qo, o sa tiko i vei? Ni gauna sa yali kina na Kalou, na loma ni bai ni Kalou na tamata, sa na sega ni wali na leqa. Nomu icavacava sa na cava dina sara ga. Sega ni dua na ka ena wali rawa. Ka lelevu e tu vua na Kalou me baleti iko. Sa sega vei ira na waini. Se vakavinavinaka ni a sureti o Jisu ena siga ya. Na nona gauna na Kalou. Qai tukuna o koya, dou taura mai, dou tekiva mai na wai ena tubu. Dou livia ena saqa, mai na saqa ki na bilo. Na lako vata kei na Kalou, na ilakolako ni talairawarawa. Obedience. Ratou qai lewe vica, ratou qai talairawarawa. O ratou na lewe vica qoka, ratou qai vakataucokotaka na soqo ena siga ya. Baleta ni sa raici tu o Jisu, tiko eso na tamata me na cakacakataka na lomana. Ni sa dau cava na tamata, e a na itekitekivu ni Kalou. Dua na ka na noqu dau raici ira na marautaka na bula, ni sa tukuna o vuniwai ni sa sega ni rawa. Dua na ka tale ga na noqu raica na nodratou marautaka na bula, ni sa sega tu na cakacaka me qai dau dolava e dua na cakacaka na Kalou. Au sa donumaka, udolu na matavuvale. Sa sega tu na nodra ivurevure ni bula. Sa veitaqataqai tu mai na dinau, na bili sa sega ni saumi. Me qai dau takoso na Kalou. Sa dua na ka kamikamica. Da vakadinadinataka tale ga na noda tauvimate, me sa sega ni rawata na tamata me qai dau takoso na Kalou. Io, eda vakavinavinaka ni dua na Kalou e control-taka tiko na vuravura oqo. Koya ga se vakatulewa. Tiko kece e ligana. Ratou lai veitaba na tabana ni veitaba na NASA, ko ratou dau tabaka na vuravura. Lai sava mai, develop-taki na nodratou itaba, ratou qai raica ni dabe tu na vuravura oqo ena dua na liga. Lako na kena veitalanoa. Laurai ni dabe tu dua na liga. Au kaya, se bera na veitaba qori, sa buli oti tu na kena sere. In his hands, he got a whole world. Tu ena ligana qo. Na vuravura kei iko, nomu leqa, nomu dredre, e dabe kece tu ena liga ni Kalou. Me dau tekivu o koya na vanua sa dau cava kina na tamata. Dua na ka totoka. Ka kamikamica ni dau tekivu na Kalou. Marama turaga balavu, sa otiva kece na veimataqali vuniwai. Otiva kece na veimataqali wai ni mate. Au taroga e dua na vuniwai, na cava mada e vakavuna na turaga balavu? Tukuna vei au na vuniwai ya, ni sa dau cancer na kato ni gone. Na cava na kena iwali? O koya me na sele, biu tani na kato ni gone, ya levu kina na marama dau kau na Lancaster Ward. Ya na vanua era dau lai davo tu kina ira sa dodonu me ra kau tani nodra kato ni gone. Me kau tani, baleta ni gauna sa cancer kina na kato ni gone, tukuna vuniwai, na veilalaga kece ni kato ni gone sa na kacakaca bote mai kina na dra. Se bera niu vakatoso na italanoa oqo ka, 15 na marama ni vakarorogo tiko na bogi edaidai, ni sa tiko dina ena loma ni bai ni cancer ni kato ni gone. Sa sega ni tarovi rawa tiko na dra. So vei kemudou sa vula tolu, so sa vula ono sara. Bogi nikua, ni na sarava kina na vanua o cava tiko kina, ena tekivu kina na Kalou. Au qai tarogi vuniwai, na cava na iwali ni leqa? Koya, sele, biu tani na kato ni gone, sa na qai oti na lako ni dra vua na marama ya. Io, na gauna e tauvimate tiko kina na marama turaga dra balavu, yabaki 12, qai tukuni vaqo ka, she went to many physicians. Physicians means they are specialists in medicine, not in surgery. Se sega kina na veisele. Ia gadrevi tiko me wali na leqa, me caka na veisele, me biu tani na kato ni gone, me rawa ni qai bula na marama, sega kina na veisele. Koya ka ra sa kaya kina na vuniwai, sa fail kece na wai ni mate. A tukuna o koya, au meu tara ga na tutu ni sulu nei Jisu. Vakasausau mada vua na Kalou. Ni se mana, se kaukauwa tiko ga na yaca i Jisu. Never fail and never change. Dua na ka na noqu vakasamataka, me tatara ga, qai mudu na dra. Na sekodi ga e tara kina. Tukuna vaqo na iVola Tabu, a sa mudu vakasauri na idavedave. And the flow of her blood was dried up. Mata ga vakasauri. Baleta na cava? Na sekodi ga e tara kina ya, sa lako sara ga. Sega ni dua na veisele me kauta na kato ni gone cancer. Na ka ga e cakava na Kalou, e ibata ga yani e dua na kato ni gone vou. Baleta na Kalou sega ni dau solia e dua na ka vo ni ka. Koya sega ni dau cakava na renovation. Sega ni cakava o koya e dua tale na ka, ka ga cakava na Kalou, me bulia e dua na ka vou. Au a paralasi. A kaya na vuniwai ni sa sega ni rawa. Ono na specialist au saumi iratou. 20 vakacaca na udolu. Ratou kaya vei au, iko sa na paralasi vakadua yacova na mate. Na ka e tukuna na vuniwai. O, na mate vakaloloma na paralasi. Baleta sa sega tale ni dua na ka na cakava. Keve, valisili, vakasilimi, toro, toothbrush taki, vakaisulutaki, vakani. Sega tale ni dua na ka e rawa. Sa dua na ka noqu diva na bula vinaka. Ia au sa paralasi tu. O, ratou sa oca na veitinani. Na nodratou vakasaga tu meu bula. Keve valisili. Keve na loga, vakaisulutaki, vakani. Isa dua na siga sa ratou vakasulumi au oti, au kaya vei ira, dini, tabaki au niu sa paralasi, dou biuta na Facebook. Era kila o ira tabacakacaka sa paralasi. Ratou biuta, tabaka na Facebook ni sa tu na wheelchair. Ratou biuta na Facebook. Me ra na dua na siga ra na raica tale niu sa na tu cake tu ena itutu ni vunau. Ikalima ni siga ni vula o Maji, 2020. Ratou qai baci lako yani na veitinani me ratou lai keveti au i valesili. Au sa duri tu ena yasa ni loga. Koya sa mokota na yavaqu, koya mokota na toloqu, ratou sa veitagicaki. Au kaya, qo na siga qo au tukuna tiko vei kemudou. Ikalima ni siga au tu cake kina. Ika18 ni siga lockdown o Viti na pandemic. Ika20 ni siga, Siga Tabu, au sa tiko vunau na television. Au tukuna i vuravura ni se bera ni veisau na Jisu qo. Ratou na vuniwai ko ratou na specialist, ratou kaya vei au, o tu cake rawa beka vakacava talatala? Au kaya, na talatala qo, rau na taroga vei kemudou, au tu cake rawa beka vakacava? Ke sa rawa ni solia o Jisu dua na yaloka ni mata vou vei Patimeo, ko rawa ni solia tale ga vei au e dua na bula vou. Baleta ratou kaya ni sa vuca na sui tu na dakuqu, sa sega ni rawa ni qai bula tale. Meu yavala. Kalou qai solia vei au dua na sui tu vou tale. Au tiko kina nikua. Au na bula balavu, bula vinaka. Baleta na vanua sa dau cava kina na tamata, ya na itekitekivu ni Kalou. O iko tiko nikua, sega ni o tiko vakacalaka. Kalou ena sotavi iko na bogi ni siga daidai. Tukuna vaqo na iVola Tabu, na sekodi ga e tara kina na marama ya na isulu nei Jisu. Sa vakila tale ga o Jisu e yagona. Somebody touch me. Dua sa tarai au. Ratou via kaya o Pita ni sa leqa na ulu i Jisu. Turaga, na udolu na tamata era drigiti kemuni, tarai kemuni. Mo ni qai kaya e dua ga e tarai au, somebody touch me. Kaya o koya, au vakila e dua na pawa sa drodro tani mai vei au. Kila na nomu vakayarayarataki mai na bogi nikua, kemuni na tiko loma ni vale qo, kemuni na vakarorogo mai na veiyasai Viti, veiyasai vuravura. Dua na pawa sa kauta tiko mai o Jisu special for that problem. Somebody touch me. Ke lako yani na marama qo qai lai cuva e yava i Jisu. E, au sa kau tara na tutu ni nomuni sulu. Tukuna o koya, luvequ, sa vakabulai iko na nomu vakabauta. Sega ni kaya o koya, au sa vakabulai iko. No, daughter, your faith has made you well. You have to build up your faith tonight. God will do something, miracles into your life tonight. O na sega ni na lesu tale lala na bogi daidai. Kalou ena sotavi iko na bogi nikua. Na vanua sa dau cava kina na tamata, na itekitekivu ni Kalou. Au tiko mai na bogi mai Saivou, mai Balabala, na Balabala. Dua na turaga koya e vakavuvuli ni lotu Katolika. E dua na mate tauvi koya, na tavulaki koya, qai sa mavoa na sutu ni dakuna, sa dau tu cake ga vakalailai, dabe, sa gogo tu ga. Koya sara ga na mata ni tamata vakabulai koya na bogi na Kalou. Ni sa tu cake, sa sega ni qai nunu na yavana, sa lade vaqo, dabe, tu cake vakasauri, sa normal na nona bula. Se qai yaco mai na vale kau tiko kina, waicili tiko kina, sa muri mai na ivakavuvuli qo, talatala, au sa qai vakadinadinataka nikua na kaukauwa ni Kalou. E cava kemuni? Koya sa vakabulai au. Baleta na cava? Na turaga qo ka vakaio ga me nona o Jisu na bogi ya, me rawa ni sotavi koya kina. Iko tiko na bogi daidai, dua na ka o lako curuma tiko. Lailai na nomu kilai iko, na Kalou e kilai iko vakavinaka. Koya e talai au tiko mai kina ena bogi ni siga daidai. Ni da rogoca na tiki ni Vola Tabu qo, ka na tikina e 6, au wilika mada ga na kena iVola Tabu vavalagi. Vaqo na kena rogo. Now there were six stone water pots set there for the Jews' custom for purification, containing 20 or 30 gallons of water. Jesus said to them, "Fill the water pot with water." And they filled them up to the brim. A dua na ka na talairawarawa. Tukuna vaqo na tamata ni Kalou o Samuela vei Saula, e vinaka na talairawarawa, e ca na vakacabo isoro. To obey is better than sacrifice. Sega ni betena na nomu lai lotu wasoma ke sega ni o tamata talairawarawa. Na nodratou talairawarawa e vica ya, me ratou takiva mai na wai mai waini. Qai tekivu kina na Kalou na vanua sa ratou cava tu kina. Dua na yakavi au a lesu tiko mai na, au lesu tiko mai ni Amerika. Au mai siga rua ga e Viti meu lako Australia. A ratou na veitinani ratou tiko kece mai Niusiladi baleta a ratou a vuli kece tiko mai Niusiladi na gone. Mani lako Radini me lai raici ratou tiko. Au lako ga mai valenivolavola, mai cakacaka tiko i kea. Lai yacova na 11 na bogi. A so mai nanuma meu sa lako i vale. Au mani muri mai vaqo na makete. Kavenisi tiko e siga Vakaraubuka. Yaco mai na makete e taubi tu na uca ra duri tu na wawa basa. Ena mataka lailai ni siga Vakarauwai. Au sa kabi na noqu motoka, au tarogi ira na duri tu i kea. Ni sa vakayakavi. So e kilai au, kilai au, so sega ni kilai au. Au kila ga ra sega ni vaka, vodo mai le rua. Vodo mai au a voki tale ka na vanua ni volitaki barbecue. Volia kece mai na barbecue, viavia 500 vakacaca na dola. Volia mai na barbecue. Sa qai mai soli vei ira ni yadua. Sa ra yadua kece, wawa da dua mada noda masu. Ni bera ni kana, ni bera ga ni o ni kana. Au via talanoataka vei kemuni dua na italanoa. Kila na ruku ni teveli ni moce tiko kina qori. Qori na noqu idavodavo ena 7 na yabaki. Dua qai kauti au tani mai kina. Au a biuta e dua na vakatulewa meu a sureti Jisu ki na noqu bula. You have to make a quality decision tonight. Gauna vakaio kina me noqu o Jisu, qai dolava vei au na katuba na Kalou oqo. Na loma ni bai ni basa, au sa wavokita tu kina na vuravura nikua. Everything starts with a decision. Ia nikua na Kalou via tukuna tiko vei iko, iko sa o cava tiko? Ena utu ni tukutuku tiko nikua, ni o sa cava tiko. Na cava beka o sa cava tiko kina? Isa, talatala, sa voleka ni tekivu na vuli, se bera ni rawa kece tu na nodratou iyaya ni vuli na gone. Dua na luvequ sa lako oqo ena vuli torocake, RKS beka se dua tale na secondary school, se sega ni rawa tu na nona iyaya ni vuli. Dua na luvequ sa dodonu me lako na British Army, sega tiko na nona ivodovodo, sega ni macala tiko na nona visa. Ia au vakavinavinakataka, ya na ka a buli kina na tamata mo cava. Rawa ni qai tekivu na Kalou. Au sa dau cava kina na tamata na itekitekivu ni Kalou. Au tovolea meu raica vakaiyaloyalo na kena irairai na cauravou koya vakawati. Matai, na gauna sa baca kece kina na waini. E sa lomaleqa sara ga o koya. Sa ratou kila na wekai yalewa ni au na sega ni qarava noqu matavuvale. Me qai raica tale na kena iyaloyalo ni sa tekivu o Jisu. Ni sa sema tale na waini oya, sa sega ni qai waini vinaka vakalailai ga, the best wine. Na Kalou ni sa tekivu nomu bula nikua, na vanua sa cava tiko kina, koya na supply-taka sara ga vei iko the best of the best. Me vaka ga cakava vei au. Sega tale ni dua na gauna ni noqu vakavuvuli lako, sega tale ni dua na gauna meu tu cake vakadredre, au sa taucoko sara ga, baleta koya e kaya ni sa lako mai me rawa na bula, na bula e rawa vakalevu sara. Kalou ena sotavi iko ena bogi edaidai. Au vakila e yaloqu ni Kalou sa yaco tiko yani vei iko. I can sense within my spirit that God start to move in your life right now, wherever you are. Maybe in America, New Zealand, Australia, and somewhere, some parts of the world, God start to move in your life right now. Dua ga na ka mo na cakava ena yakavi nikua. Vakaio me tekivu o Jisu ki na nomu bula. Vakaio ena bogi ni siga edaidai. Mudu vakasauri na idavedave ni dra ni marama turudrabalavu. Io, na nodrau a lako tiko o Jisu ya, ko sega ni lako me baleta na marama ya. A sureti koya o Jairo na iliuliu ni valenilotu me lai vakabula na luvena yabaki 12. Koya e kaya vaqo vei Jisu, isa Turaga, na luvequ sa tu sara tu ga na itutu ca, voleka ni mate. My daughter is at the point of death. Just come, Jesus, lay your hand on her and she'll recover. Na nodrau lako sara tiko ga me lai vakabulai na 12, na yabaki 12 ya. Takoso na marama turudrabalavu. Na gauna sara ga kaya kina o koya vei Jisu, o yau tarai kemuni, kaya o Jisu vei koya, sa vakabulai iko na nomu vakabauta. Se vosa sara tu ga vei o Jisu, sa ratou yaco yani na vuvale nei Jairo. Kua ni qai vakaocana Turaga, na luvemu sa mate. O Jairo rawa ni kaya vei Jisu, au a sega ni sureti kemuni mai baleta na yalewa qo turudrabalavu. Ke o ni a sega ni tao i ke, ke a donumaka ni se cegu tiko na luvequ. Qai vuki ga o Jisu qai kaya vei koya, kua ni rere, vakabauta ga. Fear not, just believe. E raica ni sa lako tu na veitagicaki. Sa cava tu na icegu ni bula. Vakatalai ira kece o koya i tuba, qai kauti o tamana ga, luvena na gone, Jemesa, o Pita, o Joni. Tou qai curu i loma, qai kaci o koya vua na gone ya. Talitha kumi, kena ibalebale, gone yalewa, au sa kaya vei iko mo tucake mai. Eratou kurabui. Rau kurabui na itubutubu ni sa duri cake na gone yalewa oqo. Soli koya tale vei rau na tamana kei tinana. Na vanua sa dau cava kina na tamata na itekitekivu ni Kalou. So na vanua eda sa kila ni sa sega sara ga ni rawa ni dua tale e walia rawa na noda leqa. Sa da cava dina sara ga, me ka au a lako curuma o yau, me sa rogo mai na domo i vuniwai, paralasi vakadua, yacova na mate. Sa tukuna mai vei iko ni sa na vesu na nomu iyaya ni vale, motoka, nomu vale, sa sega ni saumi rawa. Kalou sega ni Kalou dau veivakamaduataki. Vakaio ga vei koya edaidai, Kalou ena tekivu ena vanua o sa cava tu kina. Kena bogi sara ga nikua, meda cakacakataka noda bula ki vua na Kalou ena yakavi edaidai. Lako yani o Jisu Pecani, rau va mai qoka na veitacini o Meri kei Marica. Ke o ni a tiko, ke a sega ni ciba na ganei keirau. Se vei rau kaya vei Jisu, kemuni ni rawa ni veivakabulai ga ni se tiko na icegu ni bula. E vaqo ko Jisu vei rau. Drau na raica na kaukauwa ni Kalou kevaka o drau vakabauta. Au na vu ni tucake tale kei na vu ni bula. Ko sa vakabauti au ke mate, na bula ga. Ko e bula ena sega sara tu ni mate. Qai kaciva koya, Lasarusa, tucake mai. Tucake mai na bogi va. Baleta na vanua sa dau cava kina na tamata na itekitekivu ni Kalou. Sa biuta kece tu ena iVola Tabu o Jisu na ka e nanuma na tamata ni sega ni rawa. Lasarusa sa bogi va, e rawa me tekivu kina na Kalou. Na waini sa maca, e rawa me tekivu kina na Kalou. Lewe 5000 na tagane era via kana na vanua lala, e rawa. Rua ga na ika, lima na buli madrai, tekivu kina na Kalou. Sa wasa damudamu, sa siro na takoso, e rawa. Ko rawa ni vakaliwava na cagi tokalau me nimata na wasawasa ya. Sa maca tu na wai, e kauta mai o koya na wai na loma ni vatu. Via tukuna tiko, o yau rawata na ka kece ga. Jope 42:2, kaya o Jope, o ni sa rawata na ka kece ga. Sega ni dua ena tarova na ka ko ni sa nanuma. Dua na ka sa nanuma tiko na Kalou vei iko na bogi edaidai. Ka o cakava, make a quality decision. Lako vei Jisu. Sureti koya. Koya na tekivu o na vanua o sa cava tu kina. Da cuva ena masu ena bogi edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni veivakayarayarataki. Sega ni dua na lesu tale lala ena bogi edaidai. Keimami kila ni neimami dina na itukutuku. So na ka keimami lako curuma, sa sega ni qai dua na kena iwali vakayago, vakatamata, vakailavo, vakacakacaka. Ni ko sa dei cegu na yalo i keimami, ni o ni sa vosa rawa vei keimami. Turaga, ira na luvemuni era vakarorogo mai na veiyasai Viti, veiyasai vuravura, e sega ni dua ena sega ni na sotavi. O ni na valuta kece na nodra ivalu ena nodra nomuni qaqa. O ni na colata kece na nodra icolacola na nodra nomuni vakacegu. Vei ira kece era sa vakatulewa me ra lako mai vei kemuni, ni a kaya, au na sega ni na laivi ira tale me ra lako tu vakaluveni yali. Mo ni rokovi na Kalou ena bogi edaidai. Masu ena yacamuni Jisu Karisito na iVakabula dina dauloloma duadua ga. Amen. Varau laga tiko e dua na sere. Dua na ka eda na sega ni dau raica kina na kaukauwa ni Kalou kevaka eda madua. Na gauna ga o madua kina, o sa na sega ni na raica na kaukauwa ni Kalou. Ke a madua na marama turadrau balavu, ke a sega ni vakila na kaukauwa ni Kalou. Ke a madua o Jairo me dua na iliuliu ni dua na valenilotu, ko rawa ni kaya sa, rawa ni raici tu noqu liuliu ni lotu sa lako tale vei Jisu. Ke a madua, ke a sega ni bula na luvena yabaki 12. Ke a madua o Patimeo me sega ni kaci, ke a sega ni dua na yaloka ni matana vou. Kaya o Paula, niu sa sega ni maduataka na itukutuku kei Jisu, ni sa i koya oqo na kaukauwa ni Kalou. Kua ni madua, baleta o iko ga o na sotavi. Ko e tu e yasamu qori e sega ni kilai iko. Ko tale ga tu e yasamu qori e sega ni na sotavi iko. Iko ga mo biuta e dua na vakatulewa. Au sega ni sureti iko nikua me daru mai lotu vata. Na matalotu o lewena, qori na isoqosoqo lotu vinaka. Ke dua e kaya vei iko ni lotu ca o lewena, ko e sega ni kila na nona iVola Tabu. Sega ni da na lotu vata kece. Ena duidui ga na veitiki ni yago. Ia meda na cakacaka vata ga ka vakarorogo vua na ulu, ya o Jisu Karisito. Ia o lako curuma tiko e dua na dredre se dua na leqa, na ka e vakatara kina na Kalou na veivakalotutaki oqo. O yau, kevaka e dua tani e vunau nikua, o yau e noqu na ivunau oqo. Baleta au kila na vanua au cava tu kina. Au cici, vakacicivaki au mai vei Jisu. Ni vakarau laga e dua na sere oqo, kua ni madua. Tauvimate, Kalou na vakabulai iko. Na vanua cava ga o sa cava kina. Au kila ni dua na marama a qiri mai vei au mai Amerika. Talatala, au a veivakalotutaki tiko mai Matacaucau. Nodra qai masu ni vakatutusa mai Matacaucau ya. Au sa masu tale ga ni vakatutusa e Amerika. Au a tauvi au dina tiko na kenisa ni sucu. Au sa ciqoma na bula, au qai lai check-taki valenibula, talatala. Sa yali vakadua na kenisa ni sucu ya. Baleta na Kalou, na Kalou ni veiyasana kece ga. Dau vakavuna ga na nona sega ni vakayaco ka na Kalou, kevaka da sega ni vakatulewa se da madua. Laga ga na sere qoka, tu cake, lako mai vei Jisu. Sega ni na balavu na veisureti, ena kena balavu ena 2 na miniti. Naka Jisu. Lako mai na nanamaki. Ke sa mai luluqa tu na veiwekani vata kei Jisu, vaqaqacotaka tale. Kalou e tiko ena bogi edaidai. Mosi ni ulu, mosi ni kete, tubu ni dra, mate ni suka, cegu oca, mate ni batabata, ulcer, arthritis, leukemia, cegu oca. Na bogi nikua ena sotavi iko kina na Kalou. Leqa beka ni bula vakailavo, dredre ni bula ni matavuvale. Na bogi ga nikua ena sotavi iko kina na Kalou. Ke o tiko i tuba, lako mai. Kua ni madua. Lako mai vei Jisu ena bogi edaidai. Rogoca na qaqa ni sere, Jisu me noqu. Come to Jesus. Vinaka Turaga. Sega ni dua na lesu tale lala. Eda na sotavi taucoko ena bogi edaidai. Kua ni beitaki iko na nomu vakasama. Kua ni beitaki iko na yalomu. Sega ni dua e tamata taucoko. Eda tamata ivalavala ca taucoko. Na sega ni yacova rawa na ka e rokovi kina na Kalou. Tukuna ga o Jisu me noqu. Vinaka Jisu. Vinaka vakalevu Turaga. Koya na iwali ni leqa kece ga. Vakadua tale, o Jisu me noqu, Jisu me noqu. Ke o tiko i tuba, lako mai. Ke o tiko mai vale, lako mai. Vinaka vakalevu Turaga. Kemuni na vakarorogo mai valagi, veiyasai Viti, sega ni dua na lesu tale lala ena bogi edaidai. Vinaka vakalevu. Sa cava na veisureti. Vinaka vakalevu na nomu lako mai. E sega ni na vakawaletaka o Jisu na nomu lako mai ena bogi edaidai. Baleta e dua na ka e dau rokova na Kalou na noda vakatulewa. Ni vakatulewa o Patimeo me cicivi Jisu, solia vua e dua na yaloka ni matana vou. You are somebody special tonight. God will release his blessings to you and favor. Tekivu ni oti na lotu qo, kila na yabaki qo na yabaki duatani vinaka duadua ki na nomu bula, baleta o sa vakatulewa mo lako mai vei Jisu ena bogi edaidai. Sega ni o lako mai vei au, o lako mai vei Jisu. Matalotu lewena lai lotu tiko kina, e me kavetani me liu o Jisu. Ni bera tiko ni veimasulaki, da na bobo taucoko, da na vakatutusa. Iko vata kei au e daru tamata ivalavala ca. Au vunau tu qo sega ni baleta niu taucoko. Au mai domo ga ni Kalou. Roma 6:20, Roma 3:23, ivalavala ca na tamata kece ga. Eda sega ni yacova rawa na ka e rokovi kina na Kalou. We are all sinners and we are running short of the glory. Sega ni da yacova na glory, na vanua e tu kina na veika vinaka kece me baleti keda. Dua ga na gaunisala da na vakatusa, matai ni Joni 1:9, kevaka da vakatusa na noda ivalavala ca, yalodina, yalododonu na Kalou me na bokoca, vakasavasavataki keda mai na veika kece sega ni dodonu. Ka o kaya, talatala, au dau vakatutusa, sega ni dua na veisau. Baleta iko vakatutusa wale sara tu ga na tebe ni gusumu. Nikua, Roma 10 tikina e 9 kei na 10. Ni o sa vakatusa mai na gusumu, vakadinata mai na vu ni yalomu ni a tucake tale mai na mate o Jisu, o na vakabulai. Nikua me dua na masu ni vakatutusa duatani duadua ki na nomu bula. Bobo na matamu, vakamurimuri au ena qaqa ni masu lekaleka oqo. Turaga Jisu, au vakadinadinataka niu tamata ivalavala ca. Au rogoca na nomuni vosa. Au kila Turaga ni oni lomani au. Au sa lako mai kina vei kemuni niu gadreva na bula. Au gadreva na vinaka. Au sa mai vakatusai au vei kemuni. Ni vosota kece noqu malumalumu. Ni bokoca na noqu ivalavala ca. Na ivalavala ca kece sara Turaga. Koya au sa guilecava kei koya au se nanuma tiko. Ni vosoti au kina Turaga. Ena bogi tale ga edaidai, au sa biuta e dua na vakatulewa. Meu sa na tauri kemuni Jisu, mo ni sa na noqu Turaga, mo ni noqu Kalou. Ni liu Turaga, au sa na muria na mawe ni yavamuni. Ke dua na lewa me yaco ki na noqu bula, nomuni lewa ga Jisu. Vinaka vakalevu sara Turaga. Au sa marau ni sa bokoci kece noqu cala. Sa volai na yacaqu na ivola ni bula. Au sa rawa ni kaci Apa Tamaqu. Sa noqu na bula tawamudu. Ena vuku i Jisu Karisito, na noqu Turaga, noqu iVakabula dina, dauloloma duadua ga. Emeni. Turaga, era sega ni lako mai vei au, era lako mai vei kemuni. Era sega tale ga ni gadrevi au, era gadrevi kemuni. Ia o ira kece era lako mai vei kemuni, o ni a kaya, au na sega tale ni qai laivi ira me ra lako tu vakaluveniyali. Sa nomuni nodra ivalu, a nodra nomuni qaqa. Nomuni nodra icolacola, sa nodra nomuni vakacegu. So era lako mai ni ra tauvimate, Turaga, ni tara mai na uludra kei na boto ni yavadra. Vakavinakataka na mona, na sui, na lewe, na dra, na nave, na ua, ivi, na uto, na yate, na davuibuco, yatevuso, na veidrodroyaki ni dra, na veiviciko eso na isema ni sui, na dibi, na daku, na suitu, Turaga, na sucu, na kato ni gone, na kuli, Turaga, na mona, na isereka, na vanua e vesuki, vakabula na vanua e mate, me ra bula ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Eso na kasi muri ira tu mai, au tagutuva so na cakacaka ni butobuto me rusa ena yaca i Jisu. Kemuni na Kalou, ni a muduka na idavidavi ni dra vua na turaga balavu. Ni na muduka tani kece vakadua na mate e vauci ira. Ni a solia e dua na yaloka ni mata vou vei Patimeo. Ni na solia vei ira e dua na bula vou ena bogi edaidai. Au vakila Turaga ni sa tarai ira na ligamuni mana. Sa yaco na bula o ni a kaya, au sa lako mai me rawa na bula, bula e rawa vakalevu sara. Na vakalevu ni wai ni kemuni kuita mai Kalivari. Era sa vakabulai kina na nomuni tamata. O ira Turaga, era lako curuma tale eso na dredre ni bula vakailavo, bula vakamatavuvale, bula ni vaqaqara cakacaka, na bula ni bula vakavuli, bula ni sasaga ni bula torocake. Au sa masu edaidai, era sa kauta mai vei kemuni na nodra leqa, me ra lesu ena nomuni vakacegu kei na veivakalougatataki. Turaga, au sa raica na nomuni serau ena bogi edaidai. Sega ni dua e calati koya. Sa ra ciqoma kece nomuni serau. Ia o kaya Turaga, Ena lako vata kei iko na noqu iserau, ka na tiko vata kei iko na noqu vakacegu. Na vakalevu Turaga na tuku ni yalo era na tuku ni yalo kina. Sa tekivu sara ga na bogi edaidai. Sa nomuni nodra ivalu, sa nodra nomuni qaqa. Ni sa colata nodra icolacola, nodra nomuni vakacegu. So beka era vakarorogo tiko mai vale. Tauvimate, o ni sa vakabulai ira. Sega beka ni ra lako rawa mai, kemuni na Kalou ni veiyasana kece ga. So era vakarorogo tiko mai valagi, na veiyasai Viti eso, e sa sotavi, baleta ni ra sa vakaio ki vei kemuni. Na vakalevu sara na loma ni koro vakaturaga oqo, ni na oti na veivakalotutaki oqo, na ka kece sega ni dau basika sa na basika, na vinaka, na sautu, na vutuniyau, na veilomani, na veivakatorocaketaki. Mo ni rokovi kina na Kalou. Na vuli vinaka ni gone, ra na vakoroi, ra na cakacaka vinaka. Mo ni rokovi kina na Kalou me ivakadinadina ni nodra sa lako mai vei kemuni ena bogi edaidai. Na vakalevu sara Turaga ni na dolavi tiko na lomalagi, na loma ni yavusa Rokotakala, Saraviti, kei ira kece era lako mai, sega beka ni ra lewe ni koro qoka, era sa na lesu tale katoa ena bogi edaidai. Keimami masu ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu Karisito na iVakabula dina dauloloma duadua ga. Amen. Na ka ratou na cakava na crusade team, volai na yacamu. Na kena volai na yacamu, kevaka ni sa da masu qo, dua na yalo velavela dau vakalolomataka tu na noda bula, o koya sa dro. Ia o koya na lai lesu tale mai, kevaka raica na nomu bula ni sa lala, tataviraki, koto mai e vitu, e cava vakalevu ra qai mai vakalolomataki iko. Na kena volai na yacamu, ke o wele iko, keitou mai, keitou na masulaki iko tiko mai. Tiko tale ga na lesoni mo na tuberi kina me matua kina nomu bula vakayalo. So tale na ka o na vinakata me masulaki, biuta na tiki ni pepa ya baleta na lai masulaki kece na bogi edaidai. Va na ka mo cakava ni o sa lesu nikua. Matalotu o lewena, lai lotu kina. Va ga na ka mo cakava. Matai, wilika vakalevu nomu iVola Tabu. Na iVola Tabu ena kaukauwa kina nomu vakabauta. Na vuravura oqo iko na sega ni vakamalumalumutaka nomu tutu vakalotu, vakavanua, vakamatanitu. Tukuna o Joni, oqo na kaukauwa dou na rawai vuravura kina nomudou vakabauta. This is the victory that can overcome the world. It is your faith. And faith comes by hearing by the word. Ni o wilika vakalevu nomu iVola Tabu, na kaukauwa nomu vakabauta, iko na vakamalumalumutaka na tevoro. Kena ikarua, vakalevutaka tale nomu masu. Ni o levu nomu masu, ena rere o Setani. Mai Kecisemani kaya o Jisu, masu me kakua ni mudu, kakua ni rawa kemudou na vere. Veisautaka na tiki ni Vola Tabu ya, mudu na masu, ena rawa iko na vere. Kena ikatolu, kua ni cakava tale dua na ka ca. Na Kalou sa na tekivu doladolava vei iko na veikatuba lelevu. Veitalia o tiko na koro, rawa ni o milionea. Ia mo tiko ga na loma ni bai nona savasava na Kalou. Kena ikava ga, lai lotu. Lako sara veitalatala, vakatawa, se o father. Tukuna vua, au sa veisau meu vakayagataki ena loma ni lotu. Lewe ni sere, dauqiri-lali, mataveitokani, soqosoqo ni marama, turaga. Vakaogai iko kina, baleta na Kalou sega ni sauma na dadabe, sauma na cakacaka. Soli vua na Tamada au cakacaka na kena isau. Ni veilomani, o Jisu sa voleka dina ni lesu mai. Na oti qoka, sa na qai volai kece na yacamuni. Na vakalougatataka na yavusa Rotakala na Kalou, vakalougatataka na yavusa Qalibure, na ratou na Saraviti, kei kemuni kece na wekaqu ni lako mai, so ra lako mai Cota, so ra lako tiko mai na veiyasai Suva eso, vei kemuni na vakarorogo mai na veiyasai vuravura, veiyasai Viti. Nikua na ika26 ni siga Makataka, sa tekivu nikua na nona veilaveti na Kalou ki na nomu bula. Kalou na laveti iko cake. Au se tu ga na lotu Wesele, na Kalou sa vakalougatataki au. Vakavale, vakamotoka. Sega ni ka e veisautaki na lotu, meda qai vinaka. Vakabauta ga na Kalou, bula ena nona vosa, Kalou ena vakalougatataka na nomu bula. Tekivu nikua, drau lako vata tiko kei Jisu. Baleta o koya ena cakava tiko na nona veivakurabuitaki. Da cuva ena masu. Meu sa kerea saka na nomuni loloma. Loloma e sega kina na veivakaduiduitaki. Na loloma i Jisu, na Luve ni Kalou, na neimami Tui, neimami Turaga, koya mai mate ena delana o Kalivari me rawa ni keimami bula kina. Turaga na Yalo Tabu, kemuni na qasenivuli vinaka duadua, vu ni ka dina. Ni tuberi keimami ena loma ni bai ni nomuni vinaka, nomuni savasava, me keimami na dau sala vata tiko kei kemuni ena siga nikua kei na veigauna kece ga, me kakua sara ga ni mudu. Suka tiko vei keda na lotu. Volai rawa na yacamu ni bera ni o lako. Vakalougatataki kemuni na Turaga. Ni lako qo, ni se bera ni lako qo ka, ni lai wilika na Same 35. E so vei kemuni qoka na ka kece o ni saga e tatao, qai sega ni rawa. E dua na curse. Ni na wilika na Same 35, Na Same ya na tagutuva laivi na curse. Vakalougatataki kemuni na Turaga.